Okay guys, ini perihal pasal side mirror. Nampak tu side mirror Alza Advance. Nampak side mirror je berlipat kan. Jom kita try kepak balik side mirror. Okay, side mirror dia kepak kan. Tapi bila kita masuk kunci, dia ada ni, masuk kunci. Masuk. Tengok side mirror dia. Tengok. On kunci. Nampak. Wah, sebelah sana pun. Wow. Tapi bila kita off kunci, kita tekan button ni untuk Advance. Alza Advance, tekan button ni. Kan? Button ni tekan. Okay, bila tekan dia tutup, pak. Dia tutup. Tapi bila kita off kunci, kita tekan standby open. Kita tekan. Tapi kunci kena off, tekan sekali, lepas tu kita on kunci je, dia auto on, pak. Function ke tak function? Function, baru tahu guys. Kalau kita tekan je macam nak mati enjin kan, kita tekan ni button ni kan, nampak dia berlipat. Lepas tu kita off kunci off. Bila kunci off kan, kita tekan di sini standby. Standby makna bila dah parking, kunci dah standby, dah tekan sekali ni dah standby. Bila kita on kunci, dia auto je flip, pak. Flip up. Function Alza Advance 1.5 2022 function.